دوم أفكر فيك دومي يا رسول الله المعصومي، أدري بمدحك مظلومي، داوي قلبي من الأحزان، داوي قلبي من الأحزان. Çaxo demê we bi xêr û xweşî bin guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo bi şêweyekî zindî û rasta xwe li me guhdar dikin û li me temaşe dikin jî em bêjin rojiya hîva Remezanê li we pîroz be. Destpêka xeleka xwe jî em xêratina Seyda jî dikin Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Êvara bi xêr bi Seyda û bi xêr hatin. Guhdarên delal mijara me jî îro gelekî girîng e lê ji bo tevlîbûnê û pirsên we jî hege hebin 429 101 ew numra telefona me ya erdê ye û di riya WhatsApp re di riya nameyekê re pirsên we hebin û dikarin ji me re rê bikin yên li hundirî welat yê li dervî welat 0 93 82 2 80 81 4 di riya weşana zindî jî re em dikarin di riya nameyekê jî re li we vegerînin Pirsa yên gir pirsê we hebin jî em karin bersiva wan bidin. Û em dîsa jî bi xêratina we dikin bi hêvî min ku rojiya Remezanê li ser we tev da bi xêr û xweşî derbas bibe. Mijara me ya îro heyva Remezanê û hevgirêdana malbatî, çûn û hatina malbatî li ser hev. Gelo an jî di nav du kevanan dibêjin silet rehm. Girîngiya wê na zirara neçûn û nehatina di nav bera mirovan de, sedema qutkirina an jî birîna silet rehm, gelo çawaniya ku mirov silet rehm navbera hev de bike. Gelek pirs û xalên hûr em ê bi hev re nîqaş bikin lê di destpêkê de em ê pirsa yekem ji Sîda bikin gelo girîngî û mekaneta Silat Rehm di ola Îslamê de hem jî çi ayetên ku pê hatine, ahadîsê ku pê hatine. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salati ve temu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destpêkê de Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê Teala rojiya we û taetê we tev de qebûl bike û inşallah Xwedê Teala heyva Remezanê bike heyva ferecê ji me tev de re inşallah. Mamosta heyva Remezanê heyva xêrê ye, heyva qenciyê ye, heyva rehmê ye. Û silat rehm muşteq e ji rehmê. Fe û rehme rehme muşteq e ji navê Xwedê Er-Rehman. Fe rehm muşteq e ji navê Xwedê Teala. Û di Remezanê de metlûb e no însan çi tiştekî baş û xêr û qencî hebê tê de bike di Remezanê de. Nexasim mesele ehlîtiyê. Ji ber ku gelekî meselek muhim e di misilmantiyê de. Destpêkê Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje û her her în di xutbeyê de xetîbê cum'eyê dibêje Innallaha ye'muru bil edlî wel îhsanî we îtaî zîl qurba we yenha anil fehşaî wel munkerî wel bexî yeîzukum leallekum tezekkerûn. Taban ev ayeta Qur'anê ye. Fe me'el esef eno em bêhtirê me. Em ê ku em diçin xutbe hazir dibin, em dikevin di vê xeletiyê de, di vê kêmasiya hinê de. Mesela qutkirina ehla, ew mesela teqsîrê di mesela silet rehm de. Fe Xwedê Teala emrê me kiriye, gotiye We'budullahe we la tuşrikû bihî şey'a we bilwalideyni ihsana we bizîl qurba. Fe gelek ayetê Qur'anê ser mesela rehm û ehlîtiyê gelek dişexile. Xwedê Teala dibê we ulul erhamî ba'duhum ewlâ bi ba'd. Ewlâ bi ba'd fî kitâbillah minel mu'minîne wel muhacirîn. Xwedê Teala di ayetekê dî de dibêje, Sûreta Nîsa de, Wettekullahe ellezî tesâelûne bihî wel erham innallahe kâne aleykum reqîba. Xwedê Teala dibêje taban ji xwe mesela wextê em bê em behsa ehla bikin ehl hemê ehl yanî hemê derecatê wê ne yanî usûl û furû. Furû'ê wê ne ê tewabi'ê usûla û furû'a yanî meselen usûl kî ne bave û dêye kalike pîrike wehekeza. Furû' zaro e, zaroyê zaroa ye wehekeza. Bûkê wan e, pîrekê wa îlâ axirî. Tewabi'ê wan e xaltîk in, metik in, am in, xal in, kur'am in, heme dikevin di nav navê siletu'r-rehm de, navê ehlîtiyê de. We xaseten de yanî vêce ehl çiqa derecayî bêhtir nêzîkî merovê, çiqa yanî muhimtir e û divê ferztir e ku te başiyê û qenciyê pê bikî. Û kes wek yanî nêzîkî mero nîne wek dê û bav. Ji ber Xwedê Teala dibêje, Ve qeda rabbuke ella ta'budu illa iyyah ve bil walideyni ihsana. Pey pey emrê Xwedê Teala mubaşereten ibadetullah ve bil walideyni ihsana. Imma yeblugenne indekel kibara ahaduhuma ew kilahuma fela tequl lehuma uffin ve la tenherhuma ve qul lehuma qewlen kerîma wexfid lehuma cenahe zulli minel rahme. Yanî tewadu. Wexfid lehuma cenahe zulli minel rahme ve qul rabbi irhamhuma kema rabbeyanî sagîra. Ê herî baş ku qenciya te tu bi wa bikê dê û bavê te ne. Heta hinek ulemaa gotiye di mesela doh me behsa xîbê wana dikir, digot heger ku tu behsa hinka bikê ser hinka bişexilê, ser dê û bavê xwe re bişexile. Çima? Got dêla tê qenciyê xwe, xêraxtê xwe, hesenatê xwe tê bidê xerîba na wele dê û bavê te pê ewlatir in. Yanî li vê derecê. Yanî mesela dê û bav e. Fe ino dê û bav Derece ewwilî di ehlîtiyê de tên. Ew ne ew in sebebê wicûda te di heyatê de. Û û tu çi bikê? Eyn tu yani însan çi bikê? Yani wek yekî dibê Pêxember aleyhî selatu weselam dîtiye li hecê li ber beytê. Dibê hatiye diya wî li pişta wî ye û aniye hecê û tewafê pê dikê ser pişta xwe. Dibê gotiye min heqê wê dayê dewlo, yanî min heqê li jêr vegerand, gotiye wela zefreten min zeferatî li ber wîladetê. Ew ew keserê û ew êşa ku li ber wîlad ne yek ji wa telqatê wîladê wek dibêj. Me'elesef aniha yek tê dibêjê te netîca dûrketina xelkê ji dîn û ji Xwedê û ji tealîmê dîn tê dibê ma çi ji min kiriye diya min? Yanî tenekek şîr daye min ez ê du teneke şîr dimê de. Me'elesef hinek wilo dibêj. Fe dêwbav yanî dereca wana yanî dibin taata Rebbil Alemîn de, dibin îbadeta Xwedê re taata dêwbav. Fe me'elesef yanî ev rewabitê hanê yanî Pêxember aleyhî selat weselam xaseten niha em di hîva Remezanê de ne hedîsek dibêje dibê carkê derketiye ser minberê. Hedîskî gelkî xweş e. Dibê derketiye ser minberê, minbera Pêxember aleyhî selat weselam sê derence bûn. Sê etebe bi erebî. Dibê derenca ewil derket got amîn. Derket derenca duwa dîsa got amîn. Derenca siya got amîn. Piştî xutbe xelas kir daket sehaba yek ji eshabê Pêxember aleyhî selat weselam got ya Resûlallah. Wilo edeba we bi Pêxember re mêzî aleyhî selat weselam. Got ya Resûlallah, got wextê tu derketî her derencek te got amîn, amîn, amîn. Me fêm nekir tu çi yanî ew temîna te ji bo çi bû? Got, got etanî Cibrîl. Got Cibrîl di wê kêlîkê de hat. Wextê ez derketim ser minberê, got hat wê kêlîkê hat. Got men edreke Remadane welem yuxfer lehu edxelehu Allahu nar Ew eb'edehu Allah, qultu amîn. Ê ku bigihê hîva Remezanê û nekê Remezanê nekê deriyê cinnetê û mexfîrê û rehmê ji xwe re. Firsatek jê re. Firsat in. Yani çima ku yani Remezan deriyê mexfîrê ye? Hingî deriyê xêratê de hene. Mesela men sama Remedane îmanen we îhtîsaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Yanî di piştî Remezanê derdikeve weke ke ino nû ji diya xwe re bû. Men qame Remedane yanî terawîh û qiyamul leyl men qame Remedane îmanen we îhtîsaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Men qame leyletel qedrî îmanen we îhtîsaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Û deriyê Quranê û zikir û yanî sedaqat Yan hingî deriyê xêra tê de pir in yanî di Remezanê de. Ev çû. Ya di du e got men edrake walideyhî ew ehedehuma. Yani ne şert e ino dê û bav her du pev re îctîma bibin. Yek ji wa jî bê. ولم يغفر له أدخله الله النار فأبعده الله. دبي بنقو آمين ديسا. يا سسيا جو من ذكرت عنده ولم يصلي عليك فأبعده الله. قلت آمين اللهم صل على سيدنا محمد. فيعني أفدوي حديث ده إنه أمدري رمضان ده نيك ياد دوا موضوع ما مسألة صلة الرحم وخاصة مسألة ديو بابا. خود تعالى دبي وقتيكو مخلوقات خلق عندن بشتيكو يعني انتهاء بو مخلوقات إخوة دبي رحم خو بعرش فقرت بعرش في رحمن بعرش خود تعالى وخو كر خو نبرده. جو چه جو يا رب رحم مخاطبة خود تعالى تكي. دبيجي هذا مقام العائذ بك. ايكو يعني وقت ب ام كرمانجي مخاوت يا بختيتا بختو توريتا. دبيجي من القطيعة خد بخود تعالى جو نعم تشد خوازي. جو أما ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك. يعني بس إنه إيه صلة الرحم بك خد تعالى جي صلة تاويتك. وإيكو مقاطعة رحم بك خد تعالى جي يقدك. ميزاك أبدا يعني. فخد تعالى دبي بيغمبر عليه السلام بيشتري أف آياتا قرآن خند جو بخوين الفقراء إن شئتم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ دبي أف آياتا قرآن بيرا وتيا يعني أحاديث سر صلة الرحم حديث كي قال كي خوش. دبي من سره أن يبسط له في رزقه. تبخو هذه رزقيتا؟ فربه. وينسأ له في أثره. وعم تمانية دريج بي عمرتا دريج بي فليصل رحمه. طبعا هناك علماء بيجن شلو يعني عمري دريج بي طبعا وقت بالسر شرحاوي سكننا يك شرحة انه قنجاج أهل خورا فبشتي دمريجي سيرتاوي دميني دنابانا ذكريوي بقنجي وبخير دميني فكأنه أف عمرك دية جيرة فعمري دريجترا أما أو كسيك ونباش بيج أهلي خورا يعني حتى مرني جيو بيدا بيجبيرتك جبركو نباش بوج أهلي خور أما أي قنج بي ذكريوي دائما بخيرات كن قنجيت كن وكا رجي رمضان تين يعني خيراوي كن صدقات خدا دمالي خدا دناف دعاء خدا. فكأنه أفناء عمرك دريجة جيرة يعني عمرك زيد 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 ترى. پیغمبر بيجي عليه من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. فأبناء بهوريات بروجا قيامتي وبخد تعالى إنه تاج أهل خوا أهل خور باش بي. بله سيدا. بيت بيرا گهدارا کو المویر فیم گهدار دکن لسر پیلا 103.5 جباجاری قامشلو برنامه چروسکن رمضاني چروسکن روجی سيدا عمل عبد الكريم حاج سليمان دهندري استوديو يدي بو برسفدانا برسين وجي ام بن خدمتي دانجي ومجارة ما ايرو صلة الرحم أو چونو هاتنا دناف برا مالباتي د وعائلي د إلى مروف مالباتي مروف همجي ام باشل دا آخر لسر هناكي شيروفت كنجلو فضائل صلة الرحم سيدا هاج أمل سروي بآخر يعني أف أنجامين وينا حطاني چه أستي باشن چه تشتي باش دده. يعني دسبك ده أنه كافية فضل صلة الرحم كو تا أمري خد تعالى تبجي تاني. بله. فأفجي أمري خد تعالى وقت تبجي تاني أف عبوديتها تشخديريا أو عبوديتك أم بحثت كن وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما مست مع الأسف از دايما بيجم يعني وك علماء قلتيا دبي عبودية ده مفهوم جرهنا مفهومك يعني فره ومفهومك طنق مفهومك عام مفهومك خاص. مفهوم عام أنا صلة الرحم بخو عبادته. وقتيكو تاج أهلي خور باش بي پیغمبر بيجي عليه الصلاة بخيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. پیغمبر بيجي عليه الصلاة والسلام إيه باش وا إيه كوج أهلي خور باش بي و إيه من أسح شو حمك بهتر أز باشتر مج أهلي خور. بركو پیغمبر عليه الصلاة والسلام مع مسؤوليات وينا ووكد بنبي خد تعالى بو قائد دولته بو قائد جيش بو يعني أفحم. Wilo jî dibê kane fî xidmetî ehlîhî. Dibê wî bi xwe diçû bi destê xwe hevîrê xwe distiraha. Wî kane kane fî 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 hacetî ehlîhî hacetê ehlê xwe pêk tanîn. Fe ev pêxember e aleyhî selatu weselam. Fe ji fedla silet rehm ya ewil ino te ubûdiyeta xwe ji Xwedê re tu bi cih tênê. Ji ber ku dibêje fe in wasal fe in wasalteha ata'te rabbeke we kunte ebden lillahi heqqa. Ku te ji ehlê xwe re qenc bê te tu gihayî Xwedê Teala. Ji ber ku te tenfîza emrê Xwedê Teala dikî. Fe evna new'ek ji ubûdiyetê ye wextê ku te ji ehlê xwe re baş bê. Ya di duwa, sîleturehm şîareke ji weke dibêj şîarê îmanê ye yanî. Men kane yu'min, niha hedîs me got, Men kane yu'minu billahî wel yewmil axir felyesil rahimeh. Fe îzen elametek ji elametê îmana te û dînê te, Ino tu ji ehlê xwe re qenc bê. Xwedêkî çi dînê wî kesî heye ew ew kesê ku ji ehlê xwe re nebaş bê. Çi eqîda wî heye û misilmantiya wî heye ew kesê ku ji ehlê xwe re nebaş bê. Yanî xelk jê qebûl nakin. Bera tu tu bibikevê çi derecê de, bera tu çi şehdê te hebin, bera çiqa perê te hebin, wextê ku tu ji ehlê xwe re nebaş bê la xeyre fî. Ew kes ti xêr tê de nîne. Ya sisiya, Xwedê Teala wîna ê ku sîlet-i-rehm dike, weke dibê li dinyayê û axretê muwasala wî dike. Mana Pêxember got aleyhî selatû weselam di hedîsê de ino rehm wextê xwe bi erş ve girt, Xwedê Teala çi gotiye de? Ela yurdîkî enne men weselekî weseltuhu we men qeta'ekî qeta'tuhu. Fe evna kafî ye ku meroj ehlê xwe re qenc bê. Ji ber ku ev ehlîtiya te, qincîtiya, qincbûna te ji ehlê te re dibe sebebê ku Xwedê jî yanî muwaselê bi te bi te bike û û qinciyê bi te bike û eksê wê jî yê xwe qut bike Taban ê xwe qut bike jî vêca eksê wê ne Xwedê Teala jî wî qut dike wî dûrî rehma xwe dike. Silet-i rehm mehebbetê yanî mehebbeta însan çêdike. Li cem Xwedê Teala jî û li cem Ehlê wî jî û li cem xelkê jî. Ji ber ku ê ku ji ehlê xwe re qenc bê, li cem xelkê jî wê bilind bê û ehlê wî jî wê hijê bikin. Û ji xwe evna jî dibe sebebek ku Xwedê Teala hijê bike ji ber ku ewîna emrê Xwedê bi cî aniye. Ya di do ya dî jî heta gunehê însan serê hebin bi xêra ehlîtiyê û sîleturehm Xwedê Teala guneha ser ser dirake. Ya dî ehebbul e'malî îlallah piştî îmanê piştî îmanê bi Xwedê ehlîtî sîleturehm ehebbul e'malî îlallah got en en tu'mîne billah ya di doa we en tasîla rahimek. Ya peyra Wek me gotî di hedîsê de ino silet-rehm ji esbabê bereketê ye. Dikeve mala te de, yanî nav zarokê te, dibe sebebê tewfîqê, dibe sebebê ku rizqê te zêde bê, dibe sebebê ku emrê te dirêj bibe. Weke hedîsa pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Men ehebbe en yubsete lehu fî rizqihi we yunse'e lehu fî etherih felyesil rahimeh weke kêlîka dî me got. A talî ino a'zam esbab duxûlil cenne yek ji wana ehlîtî, xwedîtî, sîletir-rehm. Fe evna sebebek e ku derîkî ji deriyê cinnetê ye. Belê Seyda. Seyda di nava xeftinê we de ji xwe ew yanî wextê ku Rebbê Izzetê muxataba evdê xwe yanî rehmê dike wextê ku rehm xwe bi erş girt. Yek ji wan tiştên ku yanî em bêjin zirara qutkirina sîletirrehm, zirara qutkirina neçûn û hatina di navbera malbatê de, di navbera kesên mirovên mirov de. Yanî tiştê ku zirar jê tê, ew encamên tiştên ne baş jê tê çi ne Seyda? Taban çawa yanî siletirrehm fedailê wê hene û qenciyê wê hene wextê ku tu bi cî bênî, wilo jî zirarê wê hene wextê ku te vêca tu qut bikî. Yek ji wan e ino siletê neqebîna ebd û reb de qut kî. Wek me niha gotî eksê wê ne. Wextê ku te bi cî anî siletirrehm te Te xwe nêzîkî Xwedê kir. Temamen te yanî te silet bi Xwedê re kir. Ew Xwedê Teala. Siletê bi te re dike. Wextê ku teban wextê te xwe ji dûr xist dîsa ebid qut dibê ji Xwedê Teala. Ya di du e yanî sexet û xedeba Xwedê Teala ser wî kesî tê ew kesê ku dûrî ehlê xwe bê û xwe dûrî ehlîtiyê û xwedîtiyê bikê. Ya pey re em bêjin weke civakî îçtîmaîyen ewasir ew elaqatê îçtîmaî tefekuk tê çêdibê. Yanî fejber wilo yanî bi talî wê mujtemekî mutefekik bê. Mujtemekî pir nexweşî wê tê de hebin. Me'elesef îro ku em dibêjin mesela xwedîtiyê ehlîtiyê ana îro xaseten ev 10 salê tarîj herbê Me mamosta em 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 dûrî em dûrî hev xistine. Em ji hev ketîne. Yanî malbatek nîne illa yek li Ewropa ye, yek li Kurdistanê ye, yek li dewletek dî ye, yek li Tirkiye ye, yek li vir e. Berê yanî gundîtî bû. Îtarkî teng de bûn yanî. Yanî belkî meselen xîlafat çêbûbane ser erda, ser nizanim çi, ser zaroka, ser Absat tişt yanî wê xêr. Îro me'elesef îro em em dorî hev ketine yanî ew esbabê ku bibin sebebê xîlafê nemane. Û me'elesef îro tu dibînê bêhtir malbat bêhtir ji hev dûr ketine û bêhtir xîlafatê we pir bûne. Bêhtir huqd û kîn û edawet û bexda û û hesed û Weke dibê ev ev nexweşiyê batînî bêhtir peyde bûne me eno esbabê wê kêmtir bûne yanî. Fe ev ne ê me ez dibê ev netîce du'fa însan du'fa dîn li cem însan du'fa em bê wazi'ê dînî li cemê zeîf e heta ku wilo xwe dûrî wele heta ana me got ino malbat dûrî hev ketine belkî yanî em bêjin mesela bes dikarê tewasulê bar bikê. Dikarê qenciyê bi wa bikê, dikarê. Fe me'el esef yanî ev rê esbab weke dibê nemane bes muşkile bêhtir ferehtir bûye mesela qutkirina ehlîtiyê. Ya dî Xwedê Teala kesê ku ehlîtiyê qut dikê Xwedê Teala ezab û uqûbê jê re diecilênê li dinyayê berî li axretê. Wellahî mamosta çîrok hene ser vê meselê. Min bi xwe re yek hebû li cihkî yanî diya xwe qut kiribû bisewirêne. Yanî gotin pêxember aleyhî selatu weselam got eheqqun nas ya Resûlallah bil birr kî ye? Men eheqqun nasi bil birr? Qale ummuke thumme men? Qale ummuke thumme men? Qale ummuke ya çara thumme men? Qale ebuke. Yanî dê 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 piştre bav. Fe bisewirêne wilo jî yanî diya xwe qut kiribû. Wellahî ji min gotin got diya wî ne li gund bû taban li gundekî got got diya wî ne digot ji bo Xwedê Digot bes hema ber di miqabilî devê derî hewşê dirûnişt. Digot belkî filan keso di vir e herê hema ez wî bibînim. Behsa kurkê xwe dikir. Û kurkê wê ew bi sebebê jina xwe ew qut kir û qut kir û qut kir. Ez hazir bûm teban li wî gundî. Yanî nexweşîn pê ketin ew însan ha. Piştî diyayî teban mir. Diyayî mir nexweşîn pê ketin. Bû xerxerîna ket lingî wî de lingî wî çend ceha çend cara jê kirin. Ezabek xwar wel'îyazu billah nefsî. Êvarî kurkê wî ji mir digo go go dihat digo seyda dibê hatine min hatine min hatine min wilo yanî ji xwe re ket bû bû meselek nefsî û bû yanî ino ev mîsal name min anî ser ino Xwedê Teala kesê ku ehlîtiyê qut bikê û xaseten dê û bav, Xwedê Teala uqûba wî li dinyayê wê bi ênê pêşiya wî beriya axretê. Û ev ne weke dibê mucerrebe û dîtiye yanî. Fe edrarê qet'a rehm gelek yanî xirabê ser însan pêşîka yanî. Ya di du e ino sebebeke ino emelê wî qut nabê, qebûl nabê efwan. Emelê însan qebûl nabe wextê ku ji ehlê xwe re neqenc be. Li mêşkê, rojiyê bigirê, sedeqa bike, wextê ku ji ehlê xwe re nebaş be, Xwedê Teala jê qebûl nake. Yanî weke dibê bi nas. Ya dî xwe dibê sebebê ezab ji xwe li axretê. Hedîsa kafî ye ino hedîsek pêxember heye aleyhî selatu weselam dibê la yedxulul cennete qati'u rahim. Ebeden. Ê qati'e rehm nakeve cennetê de û nakeve di ber rehma Xwedê Teala de. Ji ber ku wî rehm ji dilê xwe avêt ser ê ku herî giring ku te rehmê bi wa bikê, te rehm ji rehma wa ji dilê xwe avêtiye. Fe Xwedê Teala jî bawer neke ku rehmê bi wîna însanî bibe. Derê Seyda. Em bên ji xwe sedemên wê niha hin di nav axaftinê we de Seyda we anî ser ziman. Got dema berê heger xelk tev di li vir bûn û pirsgirêkên di nav malbata di çê dibûn çi bi çi şêweyî bû. Yanî sedemên wê hebûn. Lê niha dibînim malbat pirê wan dûrî hev ketine jî û hîn jî ew pirsgirêka yanî çûn û hatinê tune yê jî siletirrehm yanî ne wek berî jî. Gelo sedema wê çi ye? Esbabê ku qutkirina çûn û hatinê an jî em bêjin siletirrehm. Yanî taban wek min kelîka dî got yanî sebebê reîsî di vê meselê de mesela Ino ew du'fa dîn û behweriya te û îmana te bi Xwedê Teala. Ji ber ku însanê misilman çi dike ji bo Xwedê dike. Fe wextê ku tiştek tu nakê û Xwedê emrê te pê kiriye, mana tu du'f di eqîda te de, di behweriya te de, di dînê te de, di îmana te de heye heta ku te teqsîr kiriye di wê canibî de. Ev ya ewil e. Ya di du e, el-cehl. Cehla bi van bi va tiştê ku me gotî, ayat û ehadîs û û fedailê wê ne, edrarê wê ne, yanî zirara wê ser însan û eqîda însan û ser mesîrê însan ku ku mesela dûrketina ji ehlîtiyê bê. Cehl bi va tişta dihêlê ku însan teqsîrê bike di mesela xwedîtiyê û ehlîtiyê de. Ya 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 peyra Yanî em bêjin nefsmeznayî, tekebbur. Yanî belkî meselen çend qirûşî çêbûne û qirşê xwe yanî heram bê qirşkî xwe jî nadê ehlekî xwe ha. Û belkî berê feqîr bû tişkî wî ne nebû. Weke em bê sêwiyê dinya nedîtî. Yanî tişkî wî nebû. Du qirûşî çêbûne xwe ser ehlê xwe mezin dikî. Û û qenciyê qencîkê bi ehlê xwe nakî. Teyb tu ji bo çi tu xwe ser ehlê xwe tu mezin dikî? Fe ev tekebbura wî dihêlê ku ji ehlê xwe qut bibe. Ji ber ku sewan di xwedîtiyê de bê, di ehlîtiyê de bê, di çi warî de bê, ew însanê ku xwe mezin bike û xelkê biçûçik dibîne, xelk jî wî biçûçik dibînin, wî diheqirênin. Bi nizrik biçûçik lê dimeyzênin. Ema tu feqîr bê jî ku tu ji ehlê xwe re qenc bê tê di nezera we de tê mezin bê û tê qîmetê te wê hebe. Ya dî sebebek dî heye ino însan wextê ku emrê me bi siletirrehm kiriye yek ji wan e ino bi ser hevdû de herin, ziyarat. Pêxember dibêje aleyhi selatu weselam tezawerû tehabbû. Belê. Tamam. Yanî wextê ku hûn bi ser hevdû de herin, ziyarat hijêkirinê zêdetir dike. Fe zû bi zû bi ser hevdû de naçin. Bi meha dikeve, belkî bi sala dikeve, eydê heta eydê heger çûne eyda hevdû, fe ev dûrketina hanê wilo newek cefayê çêdike. Dûrketinê dil de çêdike, fe ev siletirrehm kêm dibe. Dewr yanî mekaneta wê dilê we de kêm dibe. Dibêje el-beîd an el-eyn beîd an el-qelb yanî. Temamen, temamen, te anî yanî. Ya dî Yanî gazinê zêde di navbera ehla de yanî. Yanî em timam em muqesar in û em timam yanî carekî wela telîfonek ji te vekir meselen ehlekî te heme bere em ji te çêtir bin. Heme bere yaxî baş e saeta te xweş te telîfonek vekir cezakallahu xeyren. Yanî ji we çi te yanî te tehna bidê û te gazineke hûn xuya nakin û tu nefsa te mezin bûye. Yanî Ev gazinê zêde dihêlê ku nifret çêbibe yanî. Fe baş e te tiştek kir wek me gotî ewel şî bere ji bo Xwedê bê yanî. Yanî sebebê ewil ino te tiştek kir mezal tu ji bo Xwedê dikê. Kun ma'Allah we la tubalî. Bêje wek ê şair dibê feleyteke tehlu wel heyatu merîretun we leyteke terda wel enamu xidabu we leytellezî beynî we beyneke abirun we beynî we beynel alemîne xerabu. Ê te tu biya Xwedê bike Wekî dî çi dibe bibe. Razîbûna wî bigere ew razîbûna yekî bi tenê, Xwedê Teala. Rida'un nas ji ber ku gaye la tudrek yanî. Fe ji bo Xwedê bike. Te tiştek kir, te silet rehm kir, te sedeqe kir, te xwedîtî te bi cî anî, bere ji bo Xwedê bê. Ya dî hinek malbatin hene dibê teqlîd. Ji ber ku dê û bav nemanîne bi mesela ehlîtiyê wana. Ew canibek dî heye, suretek dî heye di mujtemeyê me de. Ew suret ino bêhtir bi ser xwediyê diya xwe de diçin. Ev suretekî heye. Yanî ehlê bavê xwe gel ji bîr dikin. Apanê xwe weke dibê layê apê xwe vana yanî we keeno ne ehl in. Keeno ehlî ehlê wî ê xwedî ê diya wî tenê ne yanî. Ev jî fe teqlîd ke di aîlata de heye wextê dê û bav ne manî bin mesela ehlîtiyê xwedîtiyê fe ew jî dê zarok jî Îza kana rabbul beyti liddefi tabilen fema şîmetul ewladî illa reqsu. Wê zarok ekîd wê teqlîda dê û bava bikin. Ya dî jî ji esbabê wê ne qesîsbûn û bixul û weke tu bê çirokî em bêjin. Ji tirsihê ku ehlekî bi ser de were yanî qencîkê pê bike yan ji bo sedeqekî nediyê de. Welew me got malî wî jî heye. Yan wele carkê hate cemê firavînek wî çêkir ew diyafek jêr qedimand. Ew tirsihê deynekî jê bixwazê. Wellahî yanî. Yanî çêbûne suret yanî wellahî pîrekek diya sêwiya ye çûye cem ehlekî xwe û mehelê wî ê cila heye û ber eydê wellahî gotiye berî berî niha wilo wed'ê xelkê nexweş bû gotiye hema kurkê xwe biriye çûçke sêwiye bavê ne sax e gotiye de ehlê wê ye yanî weke tu bê gelkî nas nas e lêzim e yanî jê re. Gotiye bidiyê di hema heta piştî eydê em ê ji te rê in. Bi deyn. Negotiye bi xêra xwe jî. Bi deyn wellahî nedayê de. Û ew kurkê sêwî hiştiye bêcil. Li vê derecê wellahî. Fe fe me'el esef yanî ev qesîsbûn û ne ya dî su'u zan. Eno daîmen di elaqata de wacib e mero husn zan pev bibe. Mucerred yanî su'u zan weke me doh got meselê yanî ya eyyuhellezîne amenû ijtenibû kesîren minez-zan inne ba'dez-zanni îthm. Yanî mucerred pîreka wî jêr got yan yekî jêr neqiland xerîb e ha. Yanî di vî wextî de wek dibe meselek dibe heta yek bi xêrê bi te dixwaze sed Xêrê bi te naxwazê. Yekî xeberek ser ehlekî te neqiland. Ha walla min zanîbû. Weke dibê ne zelal e ha. Yanî mucerred sû'u zan dihêlê ku ev esbabê dibê sebeb ku dûrketin bikeve nav bira ehlîtiyê de. Yanî esbab zehf in. Esbab ji xwe zehf in jî û tiştin hene yanî ber bi çav in hûn jî nayên diyar kirin hûn jî nayên gotin jî rast dibirs. Seyda çawaniya yanî em bêjin wicûb yan jî mirov çawa rêbazê sîletirrehm bike yanî ji anha em ev qasî ser Qutkirin û encam û qencî û başbûna sîletirrehm em dikin. Gelo mirov çawa yanî sîletirrehm bike yan jî ew hevgirêdan û çûn û hatina û serdana malbatî bike? Belê. Taban me got destpêkê yanî kêlîka dî jî me got tu ewel tişt ku tu bikê yanî bere ji bo Xwedê bê. Belê. Yanî ya baş ku te tiştek kir ber ji bo Xwedê bê. Fe ji wucûh û adabê silet-i-rehm ya ya ewil niyet e. Innemel a'malu binniyat. Fe Xwedê Teala gorî niyeta te wê bidê te. Heger te ji bo Xwedê kiribe wê Xwedê Teala bidê te. Yanî ne di warê ehlîtiyê û xwedîtiyê de. Hedîseke Pêxember heye aleyhî selatu weselam dibê ku însanek Çû ziyareta birakî xwe, bîmane eno dostekî xwe yanî welew ne ehlê wî ye jî. Fe dibê wextê ku divegerihê dibê melaîketin hene di rê de. Dibê jê dipirsin dibê ji bo çi tu çûyî cem filan kes? Maslehek te pê hebû dibê na. Hacetek te li cemê hebû got bê na. Naxwe ji bo tu çi tu çûye? Dibêje wele ji bo Xwedê ez çûme ziyareta wî ne. Fe dibê Xwedê Teala dibêje bêjne de ez jê razî me. Û weke dibê musteheqê rehmê ye ew weke hedîsa pêxember hatiye aleyhî selatu weselam. Fe wextê ku yek tiştek kir ya ewil yanî bere ji bo Xwedê bê yanî Xwedê Teala la yeqbelu el amel illa îza kana xalîsan li wechihîl kerîm. Qebûl nayê kirin. Êno şaîbek. Wela ez ê gihime yanî pêxember dibêje aleyhî selatû weselam dibê leysel wasilu bil mukafi. Wasil ê ku silet rehmê dike leyse bil mukafi. Mukafi çi ye? Ez têm cem te tê tu pê cem min. Ez neyêm cem te tu nayê cem min. Temamen. Dibe îza wasalehu nnas wasalehum we îza qata'ahu nnas qata'ahum. Bel el wasil kî ye? Men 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 qata'ahu nnas wasalehum. Ev e. Mubadere ji ba wî be. Ev butûle di vir de ye. Qenciya te û mêraniya te û weke dibê ew silet rehm li cem te hingî xuya dike. Wextê ji te xeyidî ew meselen dilê xwe ji te girt wele dûrî te ket wele nehat bi ser te de yanî wek wî pêr neke. Wele emelî kirin wele ez naçim cemê ji ber ku wextê ku Pîreka min jî emelî kirin yan filan zaroka min he nexweş ket nehat serek lê neda. Weke dibê deyn e yanî li cemê deyn e. Fe pêxember aleyhisselam dibê leysel wasilu bil mukafi. Eno çû çû hate cem te te jî çê bi ser de ye nehat tu jî naçê bi ser de. Ya di duwa ew emelê ku te kir ecrê xwe ji Xwedê bixwaze. Ne ji kesî bixwaze. Ne ji bo xatirê xelk bêjin mala maşallah filan keso hinek hene yanî di mesela eşîrtiyê de yan di ehlîtiyê de xwe didin pêş ji deriyê yanî riyaiyê. Belê. Xwe dîtinê wilo. Eywa xwe bibînin yanî ino wala filan keso mezinê vê malbatê ye. Ne ji bo Xwedê dike. Yanî keeno ecir li dinyayê dixwazê. Temam. Sum'eta xwe dixwazê, navê xwe dixwazê. Ecrê xwe ji dinyayê distînin. Ebeden. Xelk bi a wela filan kes û a. Giya heqê xwe. Yanî xwe didin pêş di munasebata de meselen. Belkû yanî hinek hene ma'elesef wellahî birayê hevdû ne bi hev re naşixilin. Ille di ezayê de çûye bin konê ezayê wî ne. Û ya me ev tişt çêbûye. Ya me ya me. Wellahî di heyva Remezanê de beriya çend salan di do birayê hevdu bûn. Em çûne cem yekî ji wan e. Ê me em çûn cem ê mezin nexweş bû jî. Û karî me me karîbû em wî bibin. Bes me got nexweş e û ew yê mezin e em ê çin ê biçûçik ênin. Em çûne me kiriye û nekiriye ê biçûçik me re nehatiye. Û ew birayî mir. Birayî birin Şamê û emeliya qelb meftûh çêkirin û çar rasol danîn û û di emeliyatê de piştî emeliyatê mir. Wellahî nûke di konê ezayê de me dît. Baş e, mezahir in. Yanî baş e te birayê te sax bû tu nehatî bi ser de. Teyib feyda te çi ye a niha te hatiye bin konî? Na na wella Ev qasê ku têne bin kon ew jî weke te. Wê ji te bêhtir jî ne wela wê bik. Fe yanî ev ecr mero ji Xwedê bixwazê. Ne ji mero li sum'etê bigerhê, li navê xwe bigerê ew me yanî in wela ez ê ehlê min mesleheke min li cem heye ez ê bi ser de çim. Ew têr e ez ê çim cemê. Ema ê feqîr eleqê min pê tune ye. Ya dî ji wecihê yanî ji edab ew wucûhê silet rehm ziyareta wan e. Ino tu herê malê wan e tezawer û tehabû weke pêxember gotiye aleyhî selatû weselam tehadû tehabû te hediye kilo welew besît bê tiştekî besît te wilo bir yanî wê kêfa wî werê yanî tu çûyî mala xwe xwe Yanî zarokê wê bê wela va xalê me hat. He? Te te rahişt du kîlo fêkî. Yanî besît yanî heza wereqe, du heza wereqe kîlok hilwiyat te ji war bir. Ew tu çûyî dikanê te kîskek wilo tiştin besît xistine de he? Û tu çûyî. Çiqasî wê kêfa wa zaroka werê? Ew xweha te wele ehlê ehlê te ê ku tu çûyî bi ser wa de wê meselen welew çiqa besît be jî hediye bi bi remziyeta xwe ye ne bi qîmetê yanî fe ji ji wucûhê sileturehm jî ino yek ji wan nexweş ket herê ziyareta wî îyada wî bike li misteşfê here serdana wî ne li malê here cemê cenazeta wî ne Tu pê re muşareke bikê û tu bi wacibê xwe rabê. Ya dî jev xeyidîn tu wana tu lev bênê, herîs bê. Me'elesef hinek bil'ekis wellahî dixwazin malbat jev de bikeve. Yanî dixwazin ku do birayê ji hev jev dixeyidin kêfa wî nadê. Tu şê xwe dê teref kî miqabil ji ber ku ya ema mesleha wî pê re heye ya ema îlaxirî. Fe eno xeyd çêbûn ev ji wacîbata ye, ev ji wucûh li weke dibe silet rehm. Ya dî dest pê bike ê herî nêzîk nêzîk. Yanî me got ehlîtî derece ne. Belê rast e. Mesela dê û bavê te ser hemû tiştî re ne. Piştre xwe û birayê te temamen yanî usûl furu. Piştre amin û xalin û xaltîkin û metikin û piştre zarokê wan e we hekeza yanî derecat in. Fe yê ku bêhtir nêzîk bêhtir divê tu qenciyê bûyîna bikî. Yanî ne ez dev ji ê nêzîk berdim, min birayê xwe, birayê min feqîr e ez alîkarî wî nakim, min çû alîkariya kurapekî xwe ji dûr kir yanî. Bavê min û bavê wî kurapê hev in. Ha? A yanî wilo yanî bi vê vê derecê. Ya dî wextê ku feqîr bin alîkariya we bikê heger hebe. Teseduq. Sedeqê bide wana, zekata xwe bide wa. Ji ber ku ê ku sedeqê bide ehlê xwe, Du ecir jê re hene. Wek pêxember gotiye aleyh selam. Ecrek jê ino ecrê sedeqê ya di duwe ecrê ehlîtiyê jî. Ecran, ecr ala silet rehm û ecrek ser sedeqê her du jî yanî jê re tên. Welakin mezê di ehlîtiyê de jî tiştin hene divê me rohê jê hebê. In ana mesela hinek diçin nav ehlê xwe mesela keç ap in, keç xal in, keç xaltîk in. Yanî ew muaşera we dikin weke ino weke xwehê wan e, ne bûlo e. Adabin hene, hudûdin hene, meselen musafehê, lems, çê nabê neqebî ne, yanî ev ne îtîbar dibê ecnebî ji te. Yanî çê dibê tu ê ji xwe re bênê yanî. Çê dibê tu pê bizewicî. Fe çê nabê tu bi destê xwe tu musafehê bikî, ew henekê giran, ew muxalata wilo zêde, ew xelwa pê re bi tenê bimênê, in wala keçxal e yan keçap e yanî ev ne Yanî divê di xwedîtiyê de û di ziyarata de divê me ruhê ji van mesela jî hebe. Cezakumullahu xeyran Seyda em ê dest bi bersivê guhdara jî bikin. Kesekî nizam nivîsandibû gotibû iftar yewm emden çi li ser wacib e? Ew kesê got. Belê taban hedîs hatiye hedîsa pêxember aleyhi salatu weselam dibêje dibe men eftara yewmen muteammiden la yucziuhu siyamu dehri kullih welew hedîs yanî dibêjin daîf e welakin dibe ê ku rojekî bê hemd yanî ew efwan bi hemdê xwe bê uzr bê ey tiştek fitirî ku salê hemikî bigirê nakevê di ber wê rojê de. Yanî hingî Remezan û rojê Remezanê xêra wan e yanî ferah e. Fe ê ku fitirî ew ne gunehkar e, îstixfar jê tê xwestin ya diduwa wê qeza bikê. Qeda yewm. Rojekî wê qeza bikê. Wê fitra xwe jî yanî wê jî bidî yanî ekîd. Kefara? Kefara wê ne. Kefara ser ne. Bes bes hukmê wî ne bes wê qeda tenê bikê. Tamam. Kesekî dijî nivîsandibû dibêje el imsak yanî ji dibêje gotî min şuruq şems îla mexîb dixwest wilo jêr zelal bike nameya wî bihûrî ez nizam nema li ber çavê min diyar dibe ew pirs bû dibêje yanî ji imsakê. Wellahî duh jî wê rojê jî ev mesele yanî wilo yanî ez mam ecêmayî yanî ê pirsyar yanî fêm kiriye ino Yanî rojî dest pê dike ji wextê ku ro derkeve. Wextê ku ro derkeve yanî. Ne wilo ye. Wextê fecrê, azana fecrê got Allahu Ekber xelas. Yanî min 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 tulu'il fecr الصادق الى غروب الشمس. Ne min tulu'il şems ila ğurubi şems. Keno mij pirsayî min jî dît. Keno wilo daniye. Gotiye min şuruqi şems ila ğurubi şems. El fecr yanî. Ji bo zelal. Fe ev ne nizam yanî. Xuya ye gelekî mesela wilo cehil heye di vê mewduê de. Eywa. Eno ji fecrê heta ğurubi şems. Ne ji derketina rokê heta ro herê ro herê ava yanî. Ez bawer im ti pirsê me jî nemane, xwişka Semer jî deng rê kirî em ê piştre em ê bersiva wê jî bidin. Seyda em dikaribin bi duayekê em ê xeleka xwe jî bi dawî bikin spasiya her du hevkarê xwe jî dikim Avan û Arîno ji bo yê vê keda wan jî. Her wiha yê li me temaşe kirin yê li me guhdar jî kirin bimînin di nava xêr û xweşiyê de hetanî sibê piştî ku em duayekê ji cem Seyda em bibîzin. Belê bes wilo pirsek pirsek dî hatiye bes beriya em dua bikin dibêje pîreka bi hemil yanî divê zekatel fitr ya zarokê derxê wele na keman yelî lise ma xiliq yanî ê ku yanî hê nehatiye dinyayê aha ew li vê derê Pirsekî xweş bû bi rastî. Eywa cenîn yanî bi mana hê derneketiye. Dibêje ulema dibê wextê şer'e dibêje. Dibê ku derkeve yanî welidî welew beriya mêja eydê bi lehzekê bê, deqaiq bê. Hat wê derxin. Ema wextê ku nehatibê ser wa ne wacib e. Bes hinek derdixin yanî bi mana ew li pê dihsin ew ferdekî nû wê li wa zêde bibe û di birê de ye û şêrîn e û mêvanekî nû he wê were fe derdixin evna min babi tetewua ji ba ji ba xwe derdixin ne wacib e ser wan e ku berî eydê çêbibe bi lehzekê bê jî divê derxin bes ku kete piştî eydê ew na zekatil fitr ew zekatil fitr ya ku di ber de bidin Nabê zekatul fitr sedeqa. Weke bê em bê kurmancî bê sedeqa serê wî nayê yanî. Ha. Yanî belkî pirsin dî hene ala kulî hal. İnşallah roj dî dî Xwedê Teala. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم تقبل منا صلواتنا وصيامنا وقيامنا وجميع طاعتنا واجعلنا يا ربنا من عتقاء شهر رمضان المبارك. اللهم إننا دخلنا في النصف الأخير من رمضان. اللهم لا تدع لنا فيه ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته وعافيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا سجينا إلا فككت أسره، ولا ضالا إلا هديته، ولا ظالما إلا قصمته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا دعاء إلا استجبته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها لنا يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا وأخواتنا المستمعين والمشاهدين جميعا يا رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. محمد.